international masat da lam gaw e, mungkan a sut i masat da gaw e, anhte Wunpawng ni gade naw ra ai, gade ram naw tsan gang nga ai ngu hpe ma tsun dan mayu. Hkum shalai gaw, grai ahkyak ai. Gai, nang gaw e, mungkan hta grai lu su ai ni kaw nna, i, ndai sahte kunmi wa langai mi, shi laika grai shapru ai, ya ngai ndai tsun jang e, aw nga mat na ra, ya ndai gaw, Robert Kiyosaki ngu re. Ndai Robert Kiyosaki ngu ai ndai wa gaw, shi gaw Japan la re. Shi gaw mungkan kaw grai lu su na tsun dan hkawm nga. Shi gaw lani mi gaw, aw, sawn rai nna, masha gaw da, lu su ni gaw grai lu su mat wa, matsan ai ni gaw grai matsan mat wa, hpa hta sha na pyi n nga hkra matsan mat wa, re re majaw, lani mi mungkan gaw majan kaba byin na, i, n ru n ra rai na, hten na, nga nna, shi gaw sawn ai. Dai majaw, n jaw sai, ndai sahte kunmi, millionaire, billionaire ni lu su ai ladat hpe, ngai ndai secret, ndai makoi magap da hpe ngai hpaw malang kau sa na, ngu nna, i, myit dawdan nna, dai ni shi laika buk ka nna, mungkan de shabra taw nga ai. Best selling author, yaw, mana maga lu dut nga ai. Shi na conference, shi na special talk sa madat jang e, dollar 100 jan jaw ra, yaw, Singapore kaw gaw. Ya nang gaw, shara, ya nanhte hpe ngai free tsun dan na. Hpa majaw, shi a movie clip ni ngai yu ai, hpa majaw ngai conference n lu sa, shi a laika buk ni hti hka ja. Dai majaw, i, kalang mi bai, nang gaw bai, ramma ni hpe, i, anhte kanu kawa ni, anhte a Wunpawng myu sha ni mung, i, lu su wa mu ga, sut su nga mu nga mai wa mu ga, mungdan mung lawan gawgap lu u ga, anhte na sutgan ni hte, i, dai majaw, ndai gaw anhte mung tsun dan ra sai, anhte Wunpawng myu sha ni hpe mung hpaw malang dan ra sai, ngu nna, i, myit dawdan nna tsun nga re ai. Rai gaw rai sa, ndai Robert Kiyosaki ngu ai, Myen ni gaw ndai hpe bada pyan, i, ga gale na grai hti taw sai yaw. Ramma ni, grai hti taw sai, lawan wan sa mari hti mu. English hku kalang ta n chye na shi yang, dai Myen hku shawng lawan wan mari hti mu. Grai ahkyak ai, nang yu ya, shi tsun da ai. Mungkan kaw gaw da, masha gaw hpan mali sha nga ai da. Ndai hpan mali kaw nna, shi gaw ning nga galaw gaw i, ndai plus wudang hkrang galaw da ai. Dai kaw he, shi tsun dan ai gaw, ning nga kaw na ndai hkran hte ndai hkran, i, nang gaw mali, langai lahkawng masum mali, ning re kaw nna, ndai gaw shi tang madun ai mungkan kaw masha hpan mali sha nga ai da. Nambat langai gaw, E ngu re ai da, E ngu gaw nang ndai gaw, ndai gaw E ngu re ai da, nang npu kaw gaw S ngu ai re, nang ndai kaw gaw, i, B ngu re, nang npu kaw gaw I ngu re, ndai masha hpan mali ngu sha nga ai da. Ndai masha hpan mali gaw, hpa baw re ta nga yang e, E S B I ngu ai ndai hpan mali sha nga ai da. Ndai E ngu ai hte S ngu ai ndai maga de gaw sut kyin bungli da. Ndai B hte I ngu ai ndai maga de gaw sut pyaw bungli nga nna shi garan ginhka tawn da lam hpe chye lu ai. Ndai E ngu ai gaw hpa baw hpe tsun a ta nga yang e, employ ngu ai, i, hpe tsun ai re ai. Employ ngu ai gaw, nang bungli galaw sha hpe tsun ai. Masha gaw da, E kaw sha tsap mayu ai da. Ndai E ngu ai ndai kaw gaw, kaji e kaw na kanu kawa sharin ya mung mahkra dai kaw re da. E, ama e, nang jawng gumhprawng re lu, laika grai shakut u re lu. E, amat lu hkra grai galaw yaw, e, jawng, gunghtu, distinction pru hkra galaw ngut jang, i, anhte university dakasu lung na, dai ngut jang hpa baw galaw na, dai ngut jang bungli galaw sha na, i, tsun ga nga yang, shi tsun ai hku nga yang gaw, masha mayam galaw sha gaw ndai E kaw re ai da. Ndai E kaw galaw ai wa gaw, galoi mung million na, billion na tai na masa n nga mat sai da. Shi hpe gaw kalang ta jum gaw, gumhpraw, i, gumhpraw lu na matu, shi a aten, shi a ahkying aten, shi a n-gun atsam, mahkra hpe rang nna galaw ra ai ni gaw, ndai E kaw re ai, nga nna tsun ai. I, rang gaw, ndai E kaw nga ai ni gaw, lahka tsaw wa magang, jai ai mung grau na tsaw wa magang, i, mawdaw mari jawn ra ai, sengkye mari jawn ra ai, o, tinang a npu kaw nna, i, tinang gaw manager tai mat jang e, dai manager hte madang bung ai gumhpraw hpe mung grau nna jai mat wa ra. Dai majaw, i, zahte kunmi tai na matu n lu ai, shi gaw aten n lu ai, i, pyaw hpa lam n lu ai, stress grai law ai, bai na she, hpung hkan e ap nawng na aten n nga ai, myu sha lam galaw na aten n nga ai, shi gaw ndai hte yang kaw sha kyin nna shi prat gaw, i, asuya hpe e ndai bill ahkun ndai sawng nna si ai aten hpe la nga ai hte bung ai, nga nna tsun ai. Dai gaw anhte E kaw galaw sha ai ni, bungli sa shang bungli tam ai ni hpe tsun ai. Npu gaw S hpe galaw sha ai ni gaw, hpa baw ta, ndai gaw small business nga re, self business nga re. Ndai self business ngu ai ndai S kaw nga ai ni gaw, shi gaw, tinang a gat seng kasha hpaw lu ai ni, i, stu seng hpaw sha ai ni, bai na she, sara wun galaw ai ni, bai na ndai gaw e, asu daw, i, ndai yu ngwi ninghkring ni, yukshin mintami minta ni, i, ndai actors ni, mahkra gaw ndai S kaw re ai da. Ndai S kaw na gaw nang gaw bungli madu tai mat ai. Bungli madu tai re ai majaw, nang na hkum nang ahkang gaw shata hku n mai la ai. Nang n nga jang bungli ndai gaw hten sai. Ndai hku rai nna byin mat wa lam hpe chye lu ai. Ndai gaw S kaw galaw taw nga ai ni, nga nna ye tsun nga. Ya ndai B kaw galaw da ai ni gaw, hpa baw ta nga yang, B gaw big business ngu re. Ndai big business ngu ai ndai gaw, gumhpraw hpe masha rau bai tam ai ladat hpe tsun ai. Nye malai langai mi mahtang gumhpraw tam ya hpe tsun ai. Ndai gaw hpa baw ta nga yang, ga shadawn nna, tinang gaw system hpe galaw tawn da ni hpe tsun ai re ai. Company kaba ba law, jak rung kaba ba law, galaw tawn da nna, i, tinang gaw hpung hte, i, tsun taw nga, kaman taw nga ni hpe tsun ai. Ga shadawn nna, gai KFC ngu ai, dingla wa, asak 50 60 ram rai jang he, KFC ngu ai, ushan chyaw ai, i, system, menu hpe galaw shapu dat na, mungkan kaw million na, billion na tai mat wa ai. Dai gaw KFC dingla wa, hpa baw galaw, i, gai ya nang gaw, Myitkyina kaw KFC hpaw mayu i, Yangon kaw KFC hpaw na i, dai jang gaw nang gaw, shi na menu mari la ra. Shi na menu mari la nna she, nang gaw shi e gumhpraw jaw ra. Jang gaw nang gaw nang e hpaw da, yu dai rai nga. Dai hpe gaw hpa baw da i nga, system owner. Yaw, shi nan gaw KFC n dut sai gaw, ya shi n dut, dut na lam n nga sai gaw. Hpa baw da, shi gaw laika buk sha shapru da, i, laika buk sha shapru da nna me e, dai laika hpe dut sha taw nga. Dai gaw, ndai gaw hpa baw da nga yang e, shi mahtang gaw tatut n galaw sai sha, masha ni hpe galaw nna, i, amyat bai tam sha ladat hpe tsun ai. Dai majaw, i, mungkan gaw million na, billion na tai ai ni gaw, ning re kaw na, B kaw, yaw, B kaw nga ai ni gaw, ndai zawn re million na, billion na tai ai ngu hpe chye lu ai. Bai na, npu na gaw I ngu re, ndai I ngu gaw hpa baw da nga, investment ngu re, ndai investment ngu ai ndai gaw, masha mung n tam sai, hpa mung n tam sai, gumhpraw mahtang gumhpraw hpe bai tam ai ladat hpe tsun ai. I, asak n rawng ai mahtang, asak n rawng ai hpe tam hkat mat wa ladat hpe tsun ai. Dai hpe tsun ai, yaw. Ya, mi yet na ndai hte gaw, i, masha tam ai aten ni mahkra ma mat sai, masha tam ai aten ni mahkra ma ai, mungdan gawgap ai lam hta atsawm n lu lawm ai, i, hpung magam bungli lam hta atsawm n lu lawm ai, ndai ni gaw mai lawm mat wa sai, i, grau nna, tinang system tawn da re majaw, tinang rau mat wa, hpung hte yaw, htaw zaibru jang gaw, i, punghkum kaleng na, dai hku di, wora hku di, dai wora wa di dat u, na, dai hku kaman sha taw nga ni. Rang npu kaw na wa rang gaw grau bai sawng sa, npu kaw na wa rang gaw, gumhpraw hpe gumhpraw bai tam mat wa ladat. Asak n rawng ai wa mahtang, asak n rawng ai ladat shada da tam hkat mat wa ladat. Ndai ai B hte I ladat kaw wa du sai ni gaw, mungkan hta pyaw dik ai, sut pyaw ni re ai, nga nna ye chye lu ai. Shi gaw ndai hte mali hpe hkaja dan ai, ndai hte mali hpe tang madun tawn ai. Dai ni ndai hte mali kaw nna, anhte gaw gara kaw rai nga kun? Unfortunately, anhte Wunpawng ni gaw mashan ni mungdan, international masat tawn ai mali kaw pyi n lawm taw nga. Anhte na sut le. Yaw. Ndai hte mali kaw n lawm taw nga anhte gaw. Ya she anhte maigan ga de pru nna ye, mashan ni mungdan kaw n hkrak dik ai ngu ai, E hpe sa galaw sha nga anhte nanhte rai taw nga ya. Ya nga Singkapu kaw, shara nang kaw magam sa gun ai ngu mung, nang E kaw galaw sha nga ai ni hpe e, sagu rem ai magam bungli sa galaw rai nga yu. Rai timung, anhte gaw ndai mali kaw pyi n lawm shi re majaw, ya she ndai E bungli kaw chye galaw wa re majaw, grai arawng la nngai, ye, grai arawng la hpa rai nga. Rang gaw, anhte gaw hpa mung n galaw she, mana maka naw la sha, dung sha taw nga ma hka. Yawng hte gaw nang I de du mat wa zawn zawn she rai taw nga hka. Mau hpa. Ye. Anhte gaw ndai E lai mat na I de du mat wa ni hkrai e rai nga. Tsun mayu gaw, anhte gaw, ya she myu ga du nna, ye, chye galaw sha wa, bungli galaw ai hpe pyi gaw, anhte grai naw n-gun shadat nna, tsun ra taw ai ramma ni hpe, hkum bawp she, chyi rai hkra hkra, tsun ra taw nga gaw, bungli galaw ga, ngu ai madang kaw naw re, dai majaw, ndai mung n shut ai naw, galaw ga, hpa majaw ya ngai tsun dan nga gaw, mungkan a madang ngu, gara hku nga taw sai ngu hpe tsun dan taw ga, bungli galaw madang kaw sha pyi gaw, anhte naw du hkra naw shakut ga. Ndai ladat kaw she, Israela ni a gara hku lu su ai ngu ai ladat bai anhte bai dai gaw sharin hkaja la mat wa na. Ga shadawn na, ngai tsun ga nga yang e. Ya ndai gara kaw mi nga nga da, tinang gaw nga ai shara kaw nga, E kaw mi nga nga, S kaw mi nga nga, B kaw mi nga nga, I kaw mi nga nga, tinang gaw ya ndai Yuda ni a sut su ai ladat ndai hpe e chye nan chye da ra ai da. Ya masha ni gaw ndai basic foundation financial management hpe e shanhte gaw hkaja tawn da ai ni hkrai hkrai re. Dai majaw shanhte gaw gara kaw mi sa mat wa, sa mat wa, shanhte gaw lung na lam de hkrai hkrai re. Yaw, nang yu, ya shara tsun dan na ndai basic financial secret ndai hpe nang n chye da jang e, nang sut du gade mi galaw pyuk na ha re. Wa hpaga ga yu ai shata 6, gat seng hpaw shata 6, seng ni gat ni hpaw ai shata 6, yawng anhte Wunpawng ni a na dang hkam lu ai gaw, shata 6 hta n lai ai, nga nna masha ni tsun jaw taw nga ai. Rang gaw, tinang gaw gara kaw mi galaw galaw, hpa wa mi galaw galaw, ndai basic financial secret management ndai hpe chye da ra ai. Dai majaw, masha ni gaw dai chye da ai ntsa gaw she kahtap nna bai gaw gap ai rai nga. Dai majaw grau nna lu su mat wa na, shachyut n dep mat wa. Dai majaw, ding re chye da ai hta, Israela amyu ni, sara kaba, shanhte ni hpa baw da nga, Chyum laika kaw na sha krawk la ai da, oi, anhte hti taw nga ai Chyum laika kaw na sha krawk nna mungkan kaw lu su mat wa ni tai mat wa lam hpe chye lu ai. Yuda amyu ni lu su ai ngu ai ndai gaw, shanhte gaw htawng moi kaji kaw na lu su ai da. Dai re ai majaw, ya nang gaw madun ya na, e, gara gaw kadai lu su ai ngu hpe, kai ya Yuda ni gade ram lu su ngu hpe shawng yu dat yu ga. Kai nang gaw Mark Elliot Zuckerberg ngu ai Facebook hpe npawt nhpang woi gaw de ai wa, net worth US 49.3 billion shi lu ai. I, co-founder of CEO Facebook, anhte grai lang taw nga yu, ndai Yuda masha yaw. Ndai nambat lahkawng gaw hpa baw da nga yang e, Larry Ellison ngu wa re. Shi na gaw net worth 42 billion, i, fifth richest on earth. Oh, ndai mana maga mungkan hta nambat manga lu su dik ai wa re ai da. Oracle company na nga. Nambat masum, Sheldon Adelson, net worth 37.7 billion. Dai building a madu gaw Yuda amyu re, ya anhte Singapore sa chye rai jang, dai hpe mu ai hte, dai Yuda jahte wa re hpe kalang ta chye dat u, dai gaw mu ai. Nambat mali gaw Michael Bloomberg ngu wa, net worth 34.9 billion yaw. Oh, mana maga yaw. Yuda amyu ni gaw grai lu su wa re hpe ma chye lu ai. O, nambat manga gaw Larry Page ngu wa re ai. Ndai Larry Page wa gaw, i, net worth 31.7 billion, co-founder of Google.com. Ya anhte computer, internet i Google hpe e gyin shalat ai wa langai re. Ndai wa Larry Page nga re ai. E, nang gaw Sergey Brin ngu wa re. Net worth 31.3 billion. Ndai wa mung Google hpe e, i, gyin shalat ai, shan lahkawng yan re. Rai nambat sanit, Carl Icahn rai na nga i. Mying chyawm shut yang shut na le. Net worth gaw 23.9 billion. Yuda amyu yaw, Yuda amyu. Kai, nambat matsat, George Soros. A lo lo lo. Ndai wa gaw net worth 33 billion lu wa re ai. Ndai mung Yuda amyu sha re. Nambat jahku, yaw, Len Blavatnik. Ndai wa gaw net worth 20.2 billions in Russia. Russia kaw e tsawmra lu su dik ai wa re ai. Nambat 10, i, Mikhail Fridman ngu wa re ai. Net worth 18.3 billion, second richest man in Russia. Russia mungdan gaw nambat lahkawng lu su dik ai gaw Yuda masha rai taw ai. Nambat 11, Joseph Safra. Net worth gaw 16.4 billion, second richest in Brazil. Brazil mungdan gaw, dai ni anhte bawlung grai mying kaba ai Brazil mungdan gaw, nambat lahkawng lu su dik ai gaw Yuda masha re ai. Mu i, dai gaw. E ya ndai Yuda masha ni hpa majaw mungkan kaw dai ram ram shara la nna e, lu su mat wa, dang di mat wa ngu gaw, hpa baw rai, shanhte a na secret, grai shi mai makoi magap da ai machye machyang langai nga. Dai langai hpe tsun dan na matu, myit masin hkyen lajang da, ready rai sai, hkyen lajang da sai. Hpa majaw ya anhte chye mat jang, anhte mung lu su wa sa na, hkyen lajang da sai. Rai sai. Okay. Myit na lu su mat wa ai ndai ni mahkra gaw, hpa baw ta nga yang e, ya shara tsun na, ancient Jewish financial secret ndai hpe gaw, shanhte gaw kung kyang ai ni hkrai re ai da. De a ntsa gaw she nang gaw mai gaw kahtap ai. Nang dai n chye da jang e, lu su na, lu su timung, jahkring sha bai ma ai. Million na, billion na tai nna, htaw, gwi hte pyi wa pung mat wa ai, lam ntsa bai du mat wa ai ni grai nga, hpa majaw, shanhte gaw foundation n ngang ai. Dai majaw, anhte foundation ngu ai ndai npawt nhpang i wut ndai ngang na matu gaw, ya Chyum laika kaw na Yuda ni sharin la ai ndai grai ahkyak ai. Hpa baw ta nga yang e, Yuda amyu ni gaw kasha, kashu kasha ni hpe e, daw npawt kaw nna, kaji kaw nna nan, shanhte hpe shaman kau ya ai, dawk bang kau dat ya, yaw, dawk bang kau dat ya. E, nang gaw anhte matut na yu ga.